Lașiratin romale taven sa asteta e bahtale. Taven bahtale romale. Taven bahtale so gudi žene. Že na vastubenca e ginfo, te harasko dejezan do bištaj duto junuši, ko dosavatonej, žalek romano mega baldo, andi luna andi nitra. Con kerla tu mari šukar drago voja, meo dolar, taj mu ropšalo franko a máš da desajla cesa, o Peťo Jarko Maco, Dorina, ta Yamaha Boss. Aventar romale žalek šukar bári drago balanga. Takže nás tu sa gudi žene, taven bahtale. Zdravíme vás, milí priatelia a naši fanúšikovia. Zajtra večer okolo 10. hodine takisto spievame v Diskolune v Nitre moji dvaja synovia Franko a Dolár a ja samozrejme trochu im dopomôžem do toho spestrenia, do toho krásneho programu. Srdečne vás pozývame zajtra. Určite príďte, lebo to tam všetci spoločne roztočíme. Máte sa na čo tešiť, pretože máme nové piesne pripravené a ktoré sú, jak sa hovorí, unikátom. Takže príďte, pobavíme sa až do bieleho rána. Poďte, ideme na to! Majte sa.